Мирод Гәажәба Аԥсны ицырҵоз уаҩын азыҳәан, иаҳа ибзианы дыздыруа ауаа рацәоуп. Сара усҟан аамҭа дыздыруамызт, аха хәаԥ, ну, уи аамҭазы Москва аус зуан, есышықәса експедициахь саалон. Вадим Виктор-иԥа иекспедициа аус зуан, аха уи ашықәсазы Игор Знариа иԥшааит хәаԥ, Игор Знариа иԥшааит ҳәа иашоуп, иԥшааит, аха изыԥшаауаз аиашазы иара иуацәа роуп. Ауацәа рацәаны имоуп, урҭ џьара акры рбар, иаразнакыла Игор иҿы инеиуан, Игор иарҳәон, абас, абас иаҳбаз, да, иаргьы иԥшәма Анқәаб хәаԥтәуп азыҳәан, абри адольменқәа захьӡу ирԥшааит, уа Џьыкраа роуп ҳәа соуп, Џьыкраа ааигәараҵәҟьа. Ақәыцқәа шдырхуаз ирбазаап. Инырба иаразнакыла Игор иарҳәеит абас, абас ишыҟоу, нас експедициа уа иалагеит аусура. Уи аамҭазы ҳара Гәдоуҭа Бамбора ҳаҟан, Вадик, Вадим Виктор-иԥа Бжьаниа уа анхарҭа, аусура зегьы уахь, уа ируан, уа ус, уи аамҭазы аус иуан, исгәалашәоит сара, Мушьни Хварцкиа уа аус иуан, уа ибзиоу Мушьни сареи заа уи аанӡагьы ҳаибадыруан. Мушьни, нас Леуарса Буҭба ацхыраарагьы ҟаиҵон. Леуарса Буҭбеи сареи абри хәаԥ адольменқәа анырыԥшаауаз, експедициа ҳшалахәыз, абри аҭырас иалхны, хылаԥқәа ҟаҵаны асахьа ҳамоуп ҳара. Ҳшырҟьаны азна аус аауеит, уа иаҳрыцқьоит Леуарсеи сареи. Насгьы Славик Чрыгба, уажәы Голландиа афилолог иҟоу, уигьы уи аамҭазы уа днеит. Аха уи археологиа аганахьала аус иуаӡомызт, уи имагнитофон иман азыҳәан уа Хәаԥ ақыҭаҿы ажәлар ршаԥыцҳәамҭақәа аниҵон. Сара нас мызкы еиҳаны уи аамҭазы Мируаҭ Гәажәба иҩнаҭаҿы сынхон. Иашазы абас аҩнаҭа иашазы исымаӡацт, иҭаацәа, ихәыҷқәа убас иааӡаны, ԥсуаҵас иааӡаны иԥшәма. Нас иара абаҩхатәра ду злаз уаҩын, насгьы ашәҟәқәа бзиа ибон иара, са исызгәалашәо, библиотека бзиа иман ақыҭаҿы, са исыздырӡом уаҳа ус библиотека змоу. Исгәалашәоит, саргьы са сышәҟәы усҟан докторттәи диссертациа анҭыҵ, иара ҳамҭас исҭеит, уа иҟазаргьы ҟалап, иҟазаргьы ҟалап, иара ашәҟәқәа цәгьала бзиа ибон, цәгьала дахцәажәон, насгьы абри Аԥсны аҭоурых иазкума, Аԥсны ажәлар ршаԥыцҳәамҭақәа изкны, цәгьала дышлымҳан, насгьы ацхыраара ҳиҭон. Есыҽны експедициа аус аауан, нас уахынла ҳаигон уахь ақыҭақәа рҿы, ақыҭа рҿы, ауаа рҿы ҳаигон, исгәалашәоит са ибзианы, зеиӷьыҟам атекстқәа ианаҳҵеит усҟан, лыԥсаҭа бзиахааит, Машька, Машька Рсҭаа, цәгьала илдыруан ажәлар ршаԥыцҳәамҭақәа, насгьы абри зегь раԥхьаӡа Нарҭаа ражәабжьқәа. Убри Славик уа усҟан ианиҵон. Насгьы ҳахьцоз, нас аԥсуаа дыԥсуами, дахьнеилакгьы шәҩык ҳзыршьуан, кәтык ҳзыршьуан, уи археологиа експедициаҿы акыр иҳацхраауан. Иара Мирод амхы иман. Амхы иман. Аамҭа ааит, амхы абри, нас, аԥсуаа иҟарымҵои, ақәаҭана акалашәа, иахьӡу зегьы сыздырӡом, ақәаҭана акалашәа иҟоу, убри ақәаҭана алыршьуеит, мамоу, алыршьуеит, абри культивациа ҳасабла. Культивациа. Ачалт акәӡам, ачалт уи ҵакуп. Ачалтра уи заа иҟарҵоит, ари ақәаҭана акалашәа иҟоу, убри ақәаҭана ахьыршьуеит. Нас цырны дыҟан иара. Сиҳәеит, Мирод, иҟалозар, сҳәеит, саргьы сга, сҳәеит, суцхраауеит, сҳәан. Уара, иҳәеит, Хәаԥаа ираҳар, иҳәеит, абри аҵарауаҩы Москвантәи иааиз абри аус ируит ҳәа иаҳар, гәыбӷан сырҭоит, иҳәеит, усызгом ҳәа сеиҳәеит. Аха цәгьала сиҳәан, Сигеит, сигеит, нас шьыжьымҭан, исгәалашәоит амҩа, ацәқәа ҵыԥны, уардын, ауардын са сақәтәоуп, лаба скуп, иара Мирод аԥхьа дгылоуп, аусурахь ҳцон. Ҳнеин, шьыжьшьхьа ҳцан, аус аҳун, нас ацәқәа раԥхьа сара, аԥсуаа ирдыруеит, ацәқәа раԥхьа сара сгылан, акәаҭан иара икын, шьыбжьонынӡа аус аҳун, нас ҳԥсы ҳшьеит, абысҭа аарган, акраҳфеит, акраҳжәит, са исгәалашәоит даже, убра амхы ахьимаз, ҩ-ҵлак, иахьӡуи, амжәақәа ҩбагылан. Нас акы ҟаны, ҳнеин уа ҳԥсы ҳшьон, иҳәеит ус иара. Абри, иҳәеит, абри аҵла 10 метрак раҟара ирцәыхаран. Абри унеир, уа шоуроуп, иҳәеит, аԥша асӡом, абра аԥша асуеит ҳәа саҳәеит. Нас, да, нас ҳаԥсы ҳшьан, уи, нас хәыҷык амра иантәа, иҵегь аус аауеит, ус амла адырҩаҽны, симгаӡацызт, ҳашьынӡакоуп, иара шьыжьымҭан дгыланы дцеит. Ус иҳәеит. Насгьы аҵыхәтәаны аҵара данызба, Мирод, абри аибашьра анцоз аамҭазы, абри Шрома ажәылара аныҟаз, уи ашьҭахь проблемақәа ҳамаз шәдыруеит, убри аамҭазы сара дызбеит. Да, дызбеит, уагьы ҳзымеицәажәеит, аха са дызбеит усҟан, аамҭа цәгьала уи уадаҩын. Уи ашьҭахь иара дышҭахаз дара. Сара сгәы иалоу иоуп, абри ауаҩы сара, ну, шьак иаҳасабла дысгәалашәоит. Шьак иаҳасабла, еиҳабык иаҳасабла, иара дагьораторын, ишәгәалашәоит ибзианы, данцәажәоз, иҳәо идыруан, иҟаиҵо идыруан, ишьак иаҳасабла исгәалашәоз, данԥсы сзымеиӡеит. Убри са сгәы снархоит, иахьагьы уажәраанӡа исгәалашәоит. Насгьы Шеишәа, издыруада, иԥшәмагьы хәыҷык дычмазаҩын, ахәыҷқәа, ҳабы соуп, хҩык, издыруеит, дыздыруеит, ла Саҭанеи Гәашьа лыхьӡуп, аҷкәын хәажәырԥыс, хәажәырԥыс, иссиру аҷкәынцәа. Убас еснагь соуп, аха абрахь амца зкыша ҳаилахоуп, абрахь арахь, аха убас сыҟаны сгәаҿы Мирод ихаҿсахьа убас иаанхеит. Фестиваль Стамбул ааԥхьара ҳаман ҳдәықәлеит. Еиуаадырхоз аибашьра ҟалоит ҳәа. Ҳфестиваль ҳалганы хьыӡла-ԥшала ҳрыдкыла, ҳгәырӷьа амҩа ҳшықәыз, Трабзон ҳшааиуаз, ԥсуа ҷкәынак даасԥылан, аибашьра ҟалоит иҳәеит. Аибашьра аниҳәа, сара Ҭырқәтәыла иҟалаз џьысшьеит. Иабаҟоу аибашьра, ара ихысыбжьагома, даҽакы, даҽакы, мамоу уакәым. Ацҳа ҟаԥшь аҿы еиҵагыланы аԥсуааи ақырҭқәеи абасоуп амыждара иҟоу ҳәа аасиҳәеит, аха иуҳәозеи, иҟауҵозеи? Иаразнакы уи иақәхеит, ҳдәықәлеит. Баҭымынӡа ҳааит Аҟраҟә. Нас уа цашьа ҳамамызт, ҳмашьына ҳзықәтәаз уа џьа иааныжь, мшынла ҳдәықәлар акәын. Ауха аҵх агәҭаны асааҭ 2 рзыҳәан усгьы узланыҟәо билеҭ егьи абаҟоу? Мчыла мацара акәхеит, ҳҭалеит аколлектив зегьы. Уахыки ҽнак шьыбжьонӡеи убри амшын ҳахтәалан. Цашьа ҳамамызт, аашьа ҳамамызт. Ҳахыргозгьы ҳаздыруамызт. Аӡәгьы дҳацәажәомызт. Иара ус мыждарала, гәаҟрала араҟа ҳааит, аха Аҟәа аҭацәа аиҿахысрақәа лашьцахьан. Иара ус абри Маиак нӡа изгар акәын исҭахыз ҳауаажәлар, машьына абаҟоу, даҽак абаҟоу, ҳамаҭәақәа иҳамаз зегьы раҿы иааныжьит, шьапыла мацара, адәқәеи амхқәеи ҳархыланы мацара Маиак еилазгеит, ус акәхеит. Шәаазгеит, шәахьынтәызгаз сҳәан, рызынтәыкгьы уа репетиционный зал аҿы иааннаскылаз аҩны иакыз зегьы уа ҳаангылт. Ашара аамҭакәаны, ашаха аамҭакәаны, иҟоу ҳазҳәогьы цқьа аӡәгьы дҳақәымшәеит. Аҩны аԥшәмаԥҳәыс лхәыҷы лмоҭацәа лыманы дыҟан, егьырҭ зегьы гастроль ҳаҟан усгьы. Иҟоу цқьагьы абас ауп, еибашьра ыҟоуп, лҳәеит. Схәыҷқәа сыманы аҩны кажьны, Аҟәа кажьны сзымцеит, лҳәеит. Аҷкәынцәа ӡхала аҵх иаҵагыланы Гәымсҭа аӡы иӡсны ирит, ҟәаршьас иҟарҵазгьы сзеилкаауам, даара иуадаҩуп, иуадаҩын. Алабақәа ркын Чачхалиа Аркаша ҳәа иаҳҳәон, Аркадиа, Акаба, Руслан Кәылаа, Ферзба Анрик, убас аҷкәынцәа рацәаҩӡаны ирит иаразнакы ашаха амҭаӡакәа. Ишырыз еиԥшҵәҟьагьы ус Гәдоуҭаҟа ицогьы акәымкәаны ирҿагыланы аибашьра иалагеит. Чачхалиа дырхәит. Егьырҭ аҷкәынцәа иахьынӡарылшоз, изларылшоз ала, аибашьра иаҿын. Аҷкәынцәа зегьыҵәҟьа еиԥшны аус азыруит абри ҳаибашьра, Аԥсны ахақәиҭтәра азыҳәан ҳәа шәасҳәар шәызжьеит, зегь ҳаиԥшым, ԥшрала ҳшеиԥшым еиԥш, абжеиҳараҩык даараӡа аус руит. Афон, Ешыра, Гәымсҭа аҿақәа рҿы еиҿыркааит Шьараҭын захьӡыз абаталион. Абаталион еиҳабысгьы даман Кәылаа, Тҟәарчалтәи аҷкәын, ҳмузыкант зыда царҭа ҳамамыз. Егьырҭ аҷкәынцәа ааидкыланы, жәлала-жәлала исҳәозар, дара рацәаҩуп, уиаҟара аамҭа ҳамам. Убри аҟынтә ихынӡарылшоз, изларылшоз ала аибашьра ҟалеит, ҟарҵеит, еибашьит. Аркадиа дырхәит ҳәа даанымгылеит Чачхалиа. Уи иаразнак, излаиоуз аамҭа аниоу, ацашьа аниԥшаа, Очамчыраҟа, Тҟәарчалҟа дхынҳәит. Иуаажәлар, сан, сҭаҳцәа, суаажәлар, сраион шԥаҟоу иҳәан, уахь дцеит. Уа дахьнеиз уигьы баталион еиҳабыс даиуит. Уи зны атанк дақәтәан, зны апулемиот икын, зны даҽакы, зегь рыла дазҟазаны, гәык-ԥсыкала илшоз ала иԥсҭазаара дамеигӡаӡакәаны аҵыхәтәантәи амшқәа раан иԥсҭазаарагьы ақәиҵеит. Убысоуп Кәылаагьы абра Шьроматәи аиҿагылараан уигьы уа даҳцәҭахеит. Уи аамышьҭахь Акаба абаталион идикылеит, Акабагьы Аҟәа хыхь ателевышка ахьчара агараан убра даҳцәҭахеит. Убас Колбаиа, убас аҷкәынцәа астудиахь зҽазыҟазҵоз Шьараҭын ахь ҳәа зхы рханы зҽазыҟазҵоз бжьҩык-ааҩык ҳцәҭахеит. Зегьы абас 11-ҩык, 10-ҩык раҟара ҳцәҭахеит. Са сызлазхәыцуа ала, зегьы иаҳуалуп амҩахәасҭақәа ԥшааны, мҩас иамоу еилкааны, ҳхы ҳамеигӡакәаны, ари аԥсҭазаара зегьы еилоуп, абзиа, ацәгьа. Ацәгьара ҳақәшәеит, ҳауаажәлар, ҳаҷкәынцәа абзиақәа ҳцәҭахеит. Абзиақәа инхазгьы ыҟоуп. Убырҭ зегьы ҳхы иацырхырааны, ҳаицхырааны, амҩахәасҭа цқьа иԥшааны, ҳхы ҳамеигӡа, еиҭа шьақәыргылатәуп, еиҭа аԥсҭазаара ҟалароуп. Аԥсҭазаара аҵәыуареи аччареи урҭ еицуп дара, аԥсҭазаараҿы еицымзар ауӡом. Аха уи даҽакала ҳазымхәыцкәаны, ҳаҷкәынцәа аҿар иҵегьы иҿыцны, еизганы ҳус ҳаламгарада ԥсыхәа ҳамаӡам. Амаҭәақәа рацәаҩӡаны иаҳцәыӡит, миллиардла, 25 шықәса амаҭәақәа еизаҳгоз рызынтәык ирблит, иргеит. Иаанхаз аҳәара ҟасҵоит иахьагьы, изԥхьышәақәаз ыҟоуп ауапа, ахылаԥарч, аҟама, ҳавтобус Кәбан, убригьы џьоукы ирымоуп, убригьы сгәы иаанагоит, митәык дара ирыхәарҭам, ҳара даараӡа иҳахәарҭоу, иҳахәарҭаны иҟоу маҭәақәоуп. Цәала-жьыла аибашьра ҳаԥнаҽит. Ҳдоуҳатә ԥсҭазаара Кәабыс иагеит иаша цқьаны. Аха ҳара аҟазара аус азызуа аинтеллигенциа, акультура усзуҩцәа ҳаҵагыланы иԥхасҭахаз, иблыз ҟаҵаны, ԥхьаҟа ҳауаажәлар аԥсҭазаара рнаҭо, иргәырӷьо, ирыхьыз зхазыршҭуа ҳәа иҟаӡам, аха ирханаршҭуа ҳәа уҳәо, абас ҳаҵагыланы зегьы адҵақәа ҳхы иадҵаны аус азаамур, даараӡа ҳиашахон. Атәым ҳәынҭқаррақәа рышҟа игатәуп ҳҟазаратә усумҭақәа, идырбатәуп ҳаԥсы шҭоу, аусгьы шаауа, ҳажәлар зусҭоу раҳҳәароуп. Рхаҵара, рыуаҩра, рынамыс, абри зегьы зҳәаша ҳара ҳауп, ҳара егьыҟаҳҵароуп. Схгьы иадсҵоит, исылшо аҵыхәтәантәи сымчқәа зегьы еилаҵаны убри аус азызуеит ҳәа. Аинтеллигенциа рыӡбахә алацәажәара даараӡа иуадаҩуп, избан акәзар, анхацәа аӡәи-аӡәи ишеиԥшым еиԥш, аинтеллигенциагьы убас ауп аӡәи-аӡәи ишеиԥшым. Раԥхьаӡа иргыланы алкаарак ҳазкылсроуп, дызусҭада аинтеллигент ҳәа ҳзышьҭоу. Аинтеллигент ҳәа изышьҭаз ауаҩы ихәыцуаз, зхатәы гәаанагара змаз, зхатә позициа змаз роуп. Убри аҟынтәи иҟалоит убас еиԥш ауаҩы аҵара дуӡӡа иманы, адиплом дуқәа иманы, аҭоурыхтә наукақәа роума, даҽакоума, дҵарауаҩны, докторны, дпрофессорны дыҟаны, аха интеллигент ҳәа изҳәара уцәуадаҩхар ауеит, избан акәзар, уи имамзар ауеит ихатә гәаанагара, ихатәы позициа. Ус акәымкәан дҟалоит ауаҩы дынхаҩны, аҵара имамкәаны, даҽаџьара аус иуа, аха интеллигент ҳәа изуҳәар ауеит. Избан акәзар, уи ԥсабарала дҟәышуп, ԥсабарала аламыс змоу уаҩуп. Абри аганахьала уазнеиуазар, сара сгәанала, ажәа интеллигент шеилыскаауа убриоуп, зхаҿы зыхшыҩ аԥшәымоу, згәи зыԥси аҿы зыламыс аԥшәымоу, зыԥсҭазаара ижәлар рымаҵуреи иԥсадгьыл амаҵуреи иазку. Ари аибашьра ҳара иаҳхаагаз Аџьынџьтәылатәи Аԥсны аибашьра дуӡӡа иаанарԥшит дасу дызусҭаз, дасу дзакә уаҩыз, дасу иламыс ахьынӡаҟаз, дасу ихшыҩ ахьынӡаҟаз. Иҟоуп афактқәа, аҵара бзиа змаз ауаа, уаанӡа ҳзықәгәыӷуаз, аха аинтеллигент ҳәагьы зышьҭақәаз, аха иаахтны аӷацәа рахь ииасыз. Иҟоуп џьоукы, уиаҟара ҳзықәымгәыӷуаз, аха аибашьраан иӷәӷәаны зхы аазырԥшыз, рыԥсадгьыл азыҳәан рыԥсы шҭоу ала зхы аазырԥшыз. Убри аҟынтәи аинтеллигенциа, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, иааизакны ажәакала рыӡбахә аҳәара уадаҩуп. Ҳара аԥсуа ԥсҭазаараҿы ҳахәаԥшны иаҳгозар, аинтеллигенциа ҩба-хԥа категориала иҵегьы иаҳангьы рҽыршоит. Избан акәзар, ари иаҳхаагаз асовет ҳәынҭқарра, партиак заҵәыктәи асистема, атоталитартә режим, шықәса 60, 70 шықәса раахыс ауаа убас иааӡон, еиҳараӡак хшыҩла аус зуаз ауаа убас иааӡон, рхатәы гәаанагара рымамкәа, хыхь иаарҳәо ада уаҳа даҽакы аҟаҵара иақәиҭымкәа, абри бзиа ижәба рҳәар, убри бзиа ирбо ашәа азырҳәо, абри шәцәымыӷха рҳәар, убри рцәымыӷхо, убас акәын ауаҩы атоталитартә режим дшааӡоз. Убри аҟынтәи аибашьра аныҟала, Аԥсны аӷа хәымга данақәла, аԥсуара рцәымӷынгьы акәӡам, рыԥсадгьылгьы рцәымӷны акәымкәан, аха аӡәык-ҩыџьак ринтеллигенциа ҳәа ҳазхәаԥшуаз ауаа иҟарҵо, ируа-ирҳәо иақәымшәо иаанхеит. Сара аҟара рыӡбахә сымам, ҳәарас аҭахузеи, иаахтны аӷацәа рахь ииасыз, мамзаргьы аҿымҭра позициас ишьҭызхыз, иахьаго еилаҳкаанӡа ҳәа зыҽнызкылаз, урҭ ракәын са сызҿу. Егьирахь иара ус уаҩԥсыла згәы былуаз ауаа, зыԥсадгьыл, зыжәлар рзыҳәан згәы былуаз ауаа, ари аибашьраҿы уиаҟара зхы аазмырԥшқәаз, еиҳараӡак ирыхьыз убриоуп, хыхьынтәи ирҳәозеи ҳәа ишыԥшыз, дара рхаҭақәа иҟарҵоз рзымдыруа убас иаанхеит. Аус злоу убриоуп, ауаҩы иԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылоу, амилаҭ аԥсреи аӡреи, аԥсреи абзареи анырҭагылоу аамҭа азыҳәаны, убасҟаноуп ауаҩы дызусҭоу анааԥшуа, убасҟаноуп иажәагьы анаҭаху, ижәларгьы рымаҵ аниуша, иԥсҭазаарагьы ззикыша. Ҳара, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа рҿы, ҷыдала иаҳгозар, ашәҟәыҩҩцәа ирацәаҩны ажәеинраала шьахәқәа аԥырҵеит, аԥсуа литература наӡаӡа изынхаша ажәеинраалақәа аԥырзҵаз ыҟоуп, астатиақәа бзиақәа зыҩқәаз ыҟоуп. Убри аамышьҭахьгьы ирацәаҩны аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рхаҭақәа абжьаркны еибашьуаз ыҟан. Рыхшара убраҟа агәҭа иалагылан. Зыҷкәынцәа ҭахаз, иаҳҳәап, Борис Гәыргәлиа, Витали Амаршьан уҳәа, зҵеицәа аԥсадгьыл зхы ахҭнызҵаз ыҟоуп. Абарҭқәа рнаҩсангьы уи еиҳау иҟоузеи, ауаҩы ихшара аԥсадгьыл иқәиҵар, еиҳау иҟоузеи? Абарҭқәа раамышьҭахьгьы ҳаԥсуа интеллигенциа даҽа гәаҟракгьы, даҽа рыцҳара дукгьы рыхьит, егьырҭ, иаҳҳәап, ажәлар инеизакны ирыхьыз агәаҟрақәа ирҷыданы. Ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра ҟалеит иаалырҟьаны, ҳгәыҳҽанӡамкәа, иаҳзымдырӡо, аҽнышьыбжьон. Август 14 рзыҳәан аусура ҳшыҟаз. Убри аҟынтәи Аҟәа ахымш рыҽны аӷацәа рнапаҿы ианаарга, макьанагьы агәыӷра ҳаман, асҵәҟьа ҟаларым, асҵәҟьа аибашьра ду ҟаларым, нкыларак ҟалап, еинышәарак ҟалап ҳәа. Аинтеллигенциа, нас еиҳарак аԥсуа интеллигенциа ахьыҟаз, ишыжәдыруа еиԥш, Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа акәын. Урҭ иаалырҟьаны ақалақь нырмыжьыр амуит, руадақәа нырмыжьыр амуит, иқәҵны, иаҳҳәап, еиҳарак Гәдоуҭаҟа аганахь имцар амуит. Ианцозгьы еиҳараҩык ацара уадаҩхеит. Изхысҳәаауа, иаҳҳәап, ирацәаҩӡаны акәым, нас Аҟәа иқәҵыз зегь шамахамзар зегьы мал-мазарала ҳаӷацәа идырҳәызар, убри амал-амазара иаҷыданы аҵарауааи ашәҟәыҩҩцәеи уҳәа ирцәалаӡеит даҽакы шьақәыргылашьа змам. Ирцәалаӡеит рархивқәа, ирцәалаӡеит рнапҩымҭақәа. Иаҳҳәап, еицырдыруа ҳапрофессор ду Шьалуа Инал-иԥа инапҩымҭақәа акымкәа-ҩбамкәа ирацәаны Аԥсуа институт аҟны ишыҟаз убраҟа иналалт ицеит. Убас егьырҭ иара иаҵкыс еиҵбацәоу аҵарауаа рнапҩымҭақәа алаблит. Ашәҟәыҩҩцәа ирацәаҩны рнапҩымҭақәа иахьагьы ирымбо наӡаӡа ирцәалаӡит. Изхысҳәаауа, абни амал-мазарала идырҳәыз ауаа хьаак роузар, нас, избан акәзар уигьы хьаауп, убри иаҷыданы даҽа хьаа дукгьы аинтеллигенциа ирзацлеит, дара рархивқәа, дара рнапҩымҭақәа зда ԥсыхәа ыҟамыз, зда ԥсҭазаара рымамыз ахьырцәалаӡыз. Уигьы, ҳәарас иаҭахузеи, аинтеллигенциа даараӡа ирныԥшит, изларныԥшыз уи ауп, нас ауаҩы игәахәра ӷәӷәаны аналалак, уи аиааира маҷк аҟара иуадаҩуп. Аибашьра ахьынӡацоз. Усҟан аинтеллигенциа иҟарҵаша, ируша, ирҳәаша еилкаан, избан акәзар, аӷа ҳаҩны аҩныҵҟа дыҩнагылан, аӷа дықәцатәын, аӷа иҿагылатәын, аӷа иабашьтәын. Уи акакәын. Уажәы аибашьра анеилга ашьҭахь, аинтеллигенциа рхықәкы иҟаҳҵаша маҷк аҟара даҽакхеит. Изладаҽакхаз уи ауп, уажәраанӡа ҳхы наиқәкны аӷа иҿы аус ҳамазҭгьы, уажә иаҳараӡак аус ыҟазар ҟалап иара ҳара ҳажәлар рыҩныҵҟа, ҳара ҳмилаҭ рыҩныҵҟа, ҳара ҳҿар рыҩныҵҟа. Ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра ари ианакәызаалакгьы ламысдароуп. Ауаҩы иламыс дахысроуп. Иуабашьуагьы иламыс дахысуеит, иара уаргьы уаанӡа ламысрас, уаҩрас иушьо акык-ҩбак урхымскәаны аӷа узимабашьуазар акәхап. Убри аҟынтәи абни ауаа анызкылоз, ацәгьа-мыцәгьа аҟарҵараҿы ауаа анызкылоз, аламыс ҳәа аԥсуаа зышьҭоу, убри аҳәаақәа ҳарҭымсыр амуит аибашьраан. Уажәшьҭа, аибашьра ашьҭахь, иҟалап иаҳа ихаданы иҟазар, абни ҳара аԥсуаа, нас ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуаа ҳҿы ианакәызаалакгьы уиаҟара иӷәӷәамызт адинхаҵара, иара амсылман динхаҵароума, ақьырсиан динхаҵароума, уиаҟара иӷәӷәамызт аԥсуаа ианакәызаалакгьы адинхаҵара азыҳәан ифанатикцәаны иҟамызт. Аха аԥсуаа ҳара иҳаман ҳара ҳхатәы динхаҵара. Динхаҵарас ҳара иҳамоу еснагь зегьы рхы аниҳаргылоз ҳаԥсуа ламыс ауп, ҳаламыс, ҳауаҩра, ҳапату еиқәҵара ауп. Убри аҟынтәи уажәшьҭа, сара сгәанала, реиҳа ихадоу, реиҳа аус злоу, абни уаанӡа, аибашьра ҟалаанӡа, ауаа нкылан измаз, ауаҩы ихымҩаԥгашьа нкылан измаз, иуаҩра нкыло измаз, иуаҩра абзиара аазырԥшуаз, ицәгьара нызкылоз, абни иҳамаз аламыс ду ҳәа ҳазышьҭаз, убри аламыс аҟны акәзар ҟалап иаҳа аус ахьутәу, иаҳа ажәлар рхы ахьырхатәу, ҳажәлар иаҳараӡак иахьырхынҳәтәу. Избан акәзар, нас ишыжәдыруа еиԥш, ҳара аибашьраҿы Анцәа иџьашьаны, Аллаҳ иџьашьаны, аиааира дуӡӡа ҳгеит, уи аҩыза аиааира аҭоурых иамбаӡац. Аԥсуаа ҳзыҳәан иҟалеит аҭоурых адаҟьа ҿыц, адаҟьа дуӡӡа алагеит абри аибашьра ашьҭахь, адаҟьа ссир. Аха убри инаҷыданы, ҳара уажәшьҭа абни уаанӡа ишысҳәоз еиԥш, ҳаламыс ахь ҳхынҳәны, ҳауаҩрахь ҳхынҳәны, ари ҳара ҳажәлар аиааира ргеит, аха рхатәы милаҭ рхаҿы рцәымӡакәаны, раԥсуара рцәымӡакәаны, убри ԥаса ишыҟаз инацҵангьы ианаҳзышьақәыргыла, убасҟан ауп ҳара аиааира ҩынтәгьы ианаҳго. Убас иҳәон абырзенцәа рышәҟәыҩҩы ду, рҭоурых анҵаҩы Плутарх: аибашьраҿы аиааира агара аҵкыс иаҳагьы ихадоуп, аиааира ануга ашьҭахь убри иугаз аиааира ухы архәара ҳәа. Убри аиааира иаҳгаз уаҩҵас ҳхы ианаҳзархәа, убасҟаноуп аиааира дуӡӡа аныҟало. Иаахтны иаҳҳәозар, аибашьраан ирылшақәаз ыҟоуп, аха иҵегь рылшандаз уҳәартә иҟоуп. Иҵегь рылшандаз уҳәар ыҟоуп, иҵегь иҟаҵатәы ыҟан. Избан акәзар, аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа рзыҳәан, ишыжәдыруа еиԥш, ҳаӷацәа Аԥсны аӡбахә, аԥсуаа ҳаӡбахә ишакәым ибааԥсны акәын Аԥсны анҭыҵ ҳаӡбахә шдыргоз. Убри иаҿаԥштәын. Убри аганахьала иҟаҵоу рацәоуп. Иаҳҳәап, ҳара ҳдепутатцәа Иура Воронов, егьи Станислав Лакоба, Зураб Ачба еиԥш иҟаз уҳәа ҳдепутатцәа Аԥсны анҭыҵ, еиҳараӡак Москва, Ленинград уҳәа ақалақь дуқәа рҿы, нас Аҳәаанхыҵ ателехәаԥшра аганахьала, арадио аганахьала, акьыԥхь аганахьала иҟарҵаз, ирҳәаз дараӡа ирацәоуп, дараӡа уеигәырӷьартә иҟоуп, Аха ҳәарас аҭахузеи, уи азхомызт, иҵегь ҟаҵазар уаҩы иҟәнишьон. Нас иара ажәлар рыҩныҵҟа, егьи аибашьцәа рыҩныҵҟа, аибашьцәа рԥылара, рацәажәара, ҳара ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра ари аиааира дуӡӡа иаҳгаз аԥсуаа ҳамацара ҳауп изыбзоуроу ҳәа аҳәара иашам, избан акәзар, иҳацхраауаз рацәаҩын, еиҳараӡак Нхыҵтә Кавказ ҳашьцәа абрахь иааны рыцхыраара, иара аурысцәагьы рыцхыраара уҳәа, ҳара ирацәаны ацхыраара ҳарҭеит. Убарҭгьы Аԥсны закәу реилыркаара, аԥсуаа зусҭцәоу реилыркаара аганахьала иҵегь ҟаҵазар ауан. Абри исҳәаз ахшыҩҵакы ҳазхәыцноуп, аинтеллигенциа ԥыҭҩык ааизаны, абри ассоциациа, Аԥсны аинтеллигенциа рассоциациа ҳәа изышьҭоу, убри еиҿкааны, убысҟан Гәдоуҭа ҳаныҟаз, аибашьра аилгара акыр шагыз, ииуни мза азыҳәан абри зеиҿаҳкааз. Еиҳараӡак хықәкыс иамазгьы убриоуп. Хықәкыс иаман Аԥсны апропаганда азура, Аԥсны анҭыҵ аӡбахә аҳәара, нас Аԥсны аҩныҵҟа, аибашьцәа рыҩныҵҟа агитациа аҟаҵара, рацәажәара, реилыркаара. Аибашьрааны ажәлар напхгара рзызуда? Ажәлар напхгара рзызуз аинтеллигенциа роуп. Иара Арӡынба ихаҭа, нас, аԥсуа интеллигенциа раԥхьагылақәа дреиуоуп. Аҵара аганахьалагьы, адырра аганахьалагьы. Убри аҟынтәи ҳара ҿыӷәӷәала иаҳҳәар ауеит, нас, ауеит, нас, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, уи зегьыҵәҟьа, 100%-ны зегьыҵәҟьагьы ишаҳҭахыз аҟара рхы заамырԥшызаргьы, еиҳараӡакы аинтеллигенциа иаарымоурҽхәартә рыжәлар рыдгылеит, рыжәлари дареи аус еицыруит азыҳәаноуп Аԥсны аиааира зыҟалаз. Абџьар зкуаз абџьар ркит, акалам зкуаз акалам ркит, ажәа зҳәоз ажәа рҳәеит. Ҳара ҳмилаҭ, сара абас ауп сшахәаԥшуа, нас ҳара иҵегь еиӷьзар ҳҭахуп, иҵегь ҳаидгылар ҳҭахуп азыҳәаны зны-зынла акритика рзаҳуеит, егьиуеит, аха ҳара ҳаԥсуа жәлар даараӡа иџьоушьартә еидгылоу, ианшәарҭахлак аамҭа азыҳәан ҭаҷкәымла зҽеилазырҵәо милаҭуп, убри аҟынтәи ҳара ԥхьаҟатәи ҳԥеиԥшгьы сара гәышьҭыхрала, гәыӷәӷәарала сахәаԥшуеит. Избан акәзар, ҳара уажәы ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра дуӡӡак ҳхаагеит. Бџьарла аибашьра ҳхаагеит, мцабзла аибашьра ҳхаагеит. Уажәтәи иахьатәи аамҭа азыҳәан ҳара даҽа еибашьрак ҳҭагылоуп. Даҽа еибашьрак ҳаларҳәеит ҳаӷацәа. Уи иарбан еибашьроу? Аекономикатә еибашьра. Аекономика аганахьала ажәлар дыргәаҟыр, сара сгәанала убасоуп, убас еиԥш ахшыҩҵак аҵазар ҟалап абри иҟарҵо, ахшыҩҵак аҵазар ҟалап. Абри ажәлар рыҩныҵҟа идыргәамҵыр, афатә азыҳәан, ажәтә азыҳәан, иаҳҳәап, алашара аныҟам-ыҟоуп, аӡы аныҟам-ыҟоуп, ажәлар дыргәаҟыр, нас абри ажәлар рыҩныҵҟа иргыланы аиҳабыреи дареи ҳзеиҿаргылозар ҳәа абри ахшыҩҵак ыҟазар ҟалап, убри азыҳәан акәзар ҟалап абри аекономикатә блокада Аԥсны изазу. Аха ус еиԥш ҟазҵо ауаа, ҳаӷацәа, даараӡа иҩашьон. Избан акәзар, аԥсуа ианакәызаалакгьы уи иԥсихологиа даҽакуп, уи идунеихәаԥшышьа даҽакуп. Уи иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, ачаӷә иахьа абазк ацлар, уаҵәы амитинг ҟарҵо. Аԥсуа шьала иааигаз аиааира, иԥсҭазаара ахҭынҵаны, иреиӷьу иҵеицәа ахҭынҵаны иааигаз аиааира, сҳәашьа ԥшӡам, аха амгәа азыҳәан иҭиӡом дунеихаан. Амлакра азыҳәан дунеихаан иҭиӡом. Ҳара, анцәа умҳәан, уанӡа ҳнеиуа, хар ҳамаӡам, аҟами, афатә-ажәтә азыҳәан уажәы амла уаҩы дыԥсыртә иҟам, аха анцәа умҳәан, аха иҵегь еицәахаргьы, зегь акоуп, ҳара ҳажәлар реиҳабырагьы рыдгылоит, избан акәзар, аиҳабыра зҭагылоу аамҭа ауадаҩра зҭагылоу рбоит, егьи, ишысҳәаз еиԥш, агәаҟра азыҳәан, аекономикатә гәаҟра азыҳәан аиааира дуӡӡа иааргаз дунеихаан аԥсуа иҭиӡом, ихақәиҵап акәымзар.